Oh, selamat pagi Sulawesi Tenggara, pemirsa. Kita sudah di dapat pagi di Sulawesi Tenggara. Masih jauh perjalanan. Belum setengahnya. Masih 5 jam. Kalau 5 jam berarti Bete di kawasan. Melo lu tu bale bolu ki diwalang kapang pirangki. Iya, sob. Delian box. Delian box lah. Delian tuh. Di Pelelangan gitu. Korok-korokan di kambena tau ya. Kurang biar korok. Uruk pali pura anu kutabak mama. Jangan mama korok. Kita sudah tidak tahu tempat mama. Lala mama mura kotek son dana pura ya. Udah pesan dulu kan? Ah, bisa kan? Iya. Beda. Nah, parabasa tu dalan itu tulang kampung. Melo itu mi. Oh, jadi punya warung kopi dibuka tuh ke Mesiong. Mesiong. Sekarang kami tuh dia. Warkop. Warkop. Warkop, warkop. Solar deh. Bali. Maganding. Bang dia kan. Buria. 30, Pak. Malilit ya pin pura ya tak Tirta mah. Ujung ada na. Tuh. 175 kilometer. Berarti 13 na teman. Oh. 13 kilometer. Jalan anu. Jalan Tino apa tu, tino? Pira pa kilo? 100 pira pa? 175. Sekitar 3 jam sih. 13 kilometer na den belok. Belok kiri. Ini betul. Sekitar 3 jam 34 menit. Jalan Repelita. Kappa, satu pa. Dopi siapi kasih pangan. Sepangan tama Buntu Buaya. Oh, akhirnya kita dapat pagi, pemirsa. Puji Tuhan, sudah lewat lagi satu malam. Sudah tidak tidur satu malam. Sudah tidak tidur juga satu malam, pemirsa. Ternyata tidur juga bisa, ya. Syukur dikasih kesehatan satu malam lagi. Sama tidak mabuk. Lamanya. Syukur, alhamdulillah, semua aman, tidak ada yang oa. Takkala mabo' nate ki aku mutako soba tako mali. Aduh, Kak. Balap tu 60 na. Pira pa kilo sapa? 170 pa. 100, ya, 180 lah. Sekitar 3-4 jam lah. Siapa kau ibu? Karena mau bayar pak mobil lagi. Ganti-ganti apa bayar, bayar. Udah, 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 udah. Dia gimana? Oh, iya. Ketiga, ketiga, kepala. Jago anak tahu. Bisa tau mi tembus Makassar ini raya le. Ah, de, de, de. Nah, kalah semua mi temannya itulah. Dan telah mau ke Makassar tu nama di bawah na biasa. Hah? Aku apa rok tu ki mali ki apa Makassar. Yes. Padahal dia, iya tu riwai dulu tu ki anu mamma ina. Iya betul, so, kesal ke sini tu. Mana Yudan? Ino yang bawa itu ki anu. Riwai. Tai na masalah tu mamana kan bisa mamma pun alam bai do to, cuman nyari melappang ido kursi sian. Daerah yang mi Palopo. Mamma bisa-bisa dapur. Ini boko. Itu sudah bom. Kami sudah. Tasir kena mabo penumpang aman, aman, Pak. Sekarang. Pak Dominggus tu Patelle. Palette. Oh, Palette. Pak, aman lah. Tidak ada penumpang yang mabuk. Selama jalan masih Tidak mabuk penumpang karena supir dan, selama jalan masih panjang. Di depan tidak tidur. Bagian setelan speaker dan apa? Bagian setelan setir. Iya. Penunjuk jalan. AC, setel AC. Iya, setel AC. Pokoknya diatur memang sedemikian rupa bagaimana supaya tidak nyaman. Musuh te temui, anu, jo mai Bakaru temui le, sulit lao mo jo mai Bakaru le. Masih 4 jam perjalanan, guys. Tamro na lampa tate te balangan. Jika Tuhan berkenan, masih ada kurang lebih. Dan rata 60 dangan tu. Tamro, apa anu le, masih yang mau lo mace-mace omo ya tu. Hari raya sih. Kayak nama tuh aja, man. Tabasur na pa sopir jo boko, ah, tidur. Lagi ada lagi kayu songka ini. Oke. Dijual empang. Oh, ini, ini kenal empang. Teman nali satu. Mereka mau pera balik, Bapak Raya. Ini sangat besar plastik. Empang aja lisa plastik. Oh, ini memandang rupo. Oh, ini parah lah, ngan ini mau pelihara anu. Di situ mana gat lo, nan deh. Nah, itu parang tuh. Jadi tiro inde itu sistem do malangkana. Sing-asing tiro. Sing biring do lako to anu lako na malangka itu. Ah, Marante tasik. Tapi siapa tu mamma tu ke, site. Berapa bisa pakai atau na anu den mamma ke sesi. Aku tu na paling mamma na dako tik pora yang moto. Ke bisa siapa mi? Mamma. Ke bisa na mamma. Tapi. Apalagi bisa cerita na lah. Kerudung tinu bilang mamma. Kerudung aku na. Bilang mamma kan aku. Lambao riki salang teo tinu ki. Cira, Cira Sulawesi Tenggara, pemirsa. Anna ria. Pitu. Sabai patu. Kami mantallu. Solo pamela. Pamela. Bena pamela nala bombana pasi nala pamela tu bombana nang nala tar kan. Ayo. Bombana. Iyo. Hanya bergantung. Wih, cengki le. Nalo penghasilan utama. Cengki siko pulu mulu i. Cengki le. Mati siko bang cengki. Di depan matamu. Siam bilang pun deh nanti. Oh iya, dia juga beli kuntilasen dia tu mai. Siam bilang. Terus bilang pun deh nanti. Wih, masaki duka tu kunti deh tu tiru mari di dulu. Kita pun deh na. Ini tiruku. Oh. Saki. Terus juga beli kunti talangan tu kunti dan dia tu mai deh. Oh, bisa, bisa, kan bisa anak benar. Urang demi ya. Pada beri pen. Enak kan benar tu kisah kan pisang. Urang langan tu rai pura. Wah, tali na kana mo de tatak tanda tu mo itu tu. Rai. Tahan kana tu. Ini langan cengki beli banyaknya. Tapi orang tu kelak kau. Iyalah, kalau ke anu, ke kota. Lah, kalau kita dari kampung. Ya, berarti bensin dia, mau nyari bensin. Sama sarapan, Lek. Ada, aduh, pitu siapa kilo langan? Kota Kendari. Kata lambi ti, misa dadu ra anu. Dadu ra kota. Malambi ra kota. Wende ne Lembang ni. Selamat pagi, Pak Lembang. Ah, sabar, ada klakson. Tuh, kali pi. Bung Red ka matomi. Mantan anak. Nenekku. Sa tawa tolong dusen joan. Santio. Tidak bisa ditinggal, Tino. Oh. Salama' melambi Kota Tenggara. Tenggarong. Salama' melambi Kota Tenggarong. Baru untuk keluarga di Tenggara, mi berkabar, ki ngiru kopi. Iyo, malimpo mulun tetatu ngiru kopi ya. Masaki mulun te sapiri sia penumpang ya. Airu Kopi. Airu Kopi, ai. Ada warung gambar ikan, Bang. Dia ada warung gambar ikan. Ada juga yang lapar ini, ada yang mau minum kopi, ada yang mau tidur. Tidur terus. Hilang pisang mo, Indoy. Na mau ko ni tas kalena. Butuh. Aku mau pakai apa, mau? Ibu korok. Masa mamananya? Iya, korok kok. Satu juga. Bisa ya, urung oto de, tadi rangi na korok dirangi. Ina. Iyo. Kata ku mama dia atau? Iyo, tonna tundang konjorai na ko, wes. Weh, napa ya? Anu tu masa kritis na ina tu. Jadi lewat tu. Weh, manggolo e. Mangolo. Mangolo. Kan ma mangolo lu sau kita kin anu. Matindo ta te. Cara matindo ta, mangolo lu sau kita. Waktu mangga kena sanga, manggo. Mangolo. Mangolo to. Mangolo, mangolo mangga to. Atau lemo. Apa sih, doa sih mangolo rukubai. Ah, pasaruk-saruk mak roto so tino. Susi tu buda lu muka sila matangku. Dia beli laku mele di senal timbunan kian ni. Pakai matimbun. Tersiksa. Sikopulu pede itu tun di tingkar. Iya. Ini pula kasih kopulu tu tu. Nurun juga beli itu tun di itu mikir mali le. Sikopulu. Apa amro kilo lah. Sepang. Dua Pertamina. Apa amro kilo dalam di Pertamina? Oh, di lambi or bensin tu. Biar kita api na. Biar kita api na. Di muka. Di muka. Taruh pisau pula. Oh, mangkura li. Natui kangku, natui kangku tu batatanta ni. Oh, oke, terkenang ni. Terkenang lama na den potongan-potongan sayur. Kangkung tu. Pas tu. Kadake mabela maro. Iya, makan solo pura ya nak sama. Oh, si pi bungin tu kalau. Iya, Pertamina pa. Pertamina, Pertamina, Pertamina di kamu te. Pengisian. Wah, di tasik tama tau, weh, tarik ini di tasik tu kam tu mama. Pela-pela ye, anu, sapa te, bawa perang. Oh. Hampir kita sih nah. Hah? Tapi bela hampir tasik. Dia betrek ke, masih siru mirip gitu. Tak perlu. Apa tu, bulu bangun dari ini. Pas biring dari ini, men. Tasik keluar kan. Susi do kolam do muka apa no? Ya. Yang tahu lah jong ada ni nah tu, gitu. Sulit pa. Salama. Taru kiri sauto ayu mangiru kopi. Ayu. Ayu mina. Ayu. Ayu ni ayu. Oh. Tele lalang lang kalung, kalung tele. Iya. Tele lalang. Tele lili. Kanduli. Tele lalang. Tele lalang lang kalung. Kalung, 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 kandulili. Tele lalang le. Atau bari keanggarkan itu sebab, Iya, tambah tayo. Mapali. Mapali. Apalah? Susi dikka parokko tu ah. Apa ya? Tadi sampu kadair. Wah, susi daerah bisa tuh mu. Ditantang. Gua tidak bisa ki masuk, tika kalau tidak bisa ki bilang kiri. Alat yang mari ka. Saminggu po paro bisa mo. Dilatih pakai tusuk gigi. Padang batai kita. Tusuk anu. Tusuk telinga. Telinga. Itu dilarang pejong nama, na digoyang. Itu nama larang pokoknya. Itu untuk kita ini. Bagaimana nih? Pikiran bang mau dulu. Ai, rusak tu. Di kapakampere kiana ke mereka ni. Yo. Baru ke pantai kiana. Dia pernah ke Pertamina sama siapa? Tahu deh. Nah, dia pernah tu kasih pangalangan. Oh. Baru yang tadi sama iya. Iya, mantan buatnya anu di tim ini. Mantan Bupati Unaha. Ulah. Woi, 12 bulan kerikin nih. Wah, di tuturu ko baru ti. Mungkin ada bisa rapang dulu. Dia jual nasi bungkus ya. Lah, bangka ku ada ni lah. Baru kenal tempat di sini. Ada udah belum dah, kata kita ini goreng-gorengan. Oh, goreng-goreng ketemu ke kena. Aku tak mau mana ke rumah, Bu. Tabak bilang tak bisa mama lagi dona oto. Sepira solata saute kita ing kampung dau. Itu kapang mi dia hutan. Di kampung mana ri? Di kampung mana ri? Ada tanah, ada tanah mau bisa tiup. Kelurahan Kolaka Asi. Ya itu ASI itu Asosiasi Sosial Indonesia. Kapetok. Apa lagi kapetok bang? Ada pa jong mai Malillang anturai le. Malillang para pa. Termasuk tar, na tar, na mandu mati daerah Trans ba. Kalau atu kita ambil ikan dari na. Nde do tu anu, pot. Apa? Kota, kota. Oh, kita ada bisa lendu tu, Pak. Ini tidak bisa. Ah, bisa. Otomatis sama itu. Bisa kah? Bisa terkim kok. Bisa lah. Baru masyarakat pilih ikut, oke. Kenapa ini? Oh, surga mana itu? Di bawah kita tak kok. Coba tadi tadi itu apa kita di sini? Tapi tawa tanda la anu langan tu. Barangan. Yang tiba. Ah, di kolam kunalan susi tu babalangan. Aku udah jalan lah, rong, rong, di sini tu perkembangan apa? Bisa ki al rokok, bisa ki bilang, bisa ki. Tama saru tu mamu toro rekke na masa apa ya di palang rekke te. Nah, aku nya di pila ko tidak di na. Aku ada tidak bisa. Wah, palang sama iko ya. Labu do tu ni meng kuah. Eh? Labu do tu ni meng. Oh, tu baru. Saya di Palopo kembali. 700 meter balik kampung. Bombas. Oh, sila tu, tahu eh. Oh. Cuman gaya. Pesta. Ambil bisa siapa kapan ketika. Kita permisi saja kalau bagaimana tuh. Kata bisa bikin kita. Iya, nggak acara. Bisa masuk kursi orang. Nggak bisa itu. Bisa pi, bisa pi. Eh, kena lama. Tadi mau kapan? Bisa kapan? Bisa. Nalindung. Oh, di-stop. Kue minta maaf ini, soalnya kami tidak tahu lanjut. Nah, susun kursimu. Susun kursimu. Kita ikut terus jalan ke mana kalau anu? Bisa, bisa, bisa. Wih, motor kapan? Nggak bisa ditutup, ya. Tadi kan tadi apa lang tidak nanti lah. Wah, nalimu te kapan? Nang pake dako jam 9 te mau ulang tahun anak ta, ampun, ah. Oh, itu John Morowali le. Pondok Ceria. Abadi. Kau nggak, kau permisi, minta maaf. Sorry. Iya, kau kita tidak lihat. Minta maaf ini, bro. Iya, soalnya nggak tahu jalan juga, jadi kita ikuti Google Maps saja. Siap, siap. Kasih ya. Dako pikiran po. Ah, salah duka tu pantutuna la ula, terus ini palang bisa bang tuan tu. Nala share kati. Oh, ini jo mi lo di lo play ini. Nala share kati. Tiri tindi tu. Tiri tuan. Nala, nala. Aman di sini. Oke. Oh, ini jalan kampus ke bawah, Pak. Lihat itu lalu aku nanti. Pandaru tuan umkua. Apa? Kurang dirojok. Dia update pun dirojok. Iya. Udah rel. Oke, oke. Udah lorong-lorong, tek tai tandai. Yang di sana deng gadu. Deng gadu di ini anu to. Telle pa telleka. Dirojok. Bukan itu. Ada tahu masyarakat itu. 300 meter, belok kiri ke Jalan Repelitan. Bang, mi peleput liku pia. Ih, saya ngomong kita tuh bangun ngomong gila. Oh, dia masak di sana, aku menangis nah itu. Bukan dong. Mau ke sana. Belok kanan ke Jalan Rambutan. Rambut ini nama kuampin nih. Kan karena rambutnya ibu kuampin nih marah. Terus sejauh 1 kilometer. Mangi sampai tengku sultan na bota nanti lo. Oh, kenapa ku gunting rambut lagi na mau ku kasih panjang tuh. Kuampin nih. Mau kuampin nih. Eh, banjir deh. Kenapa kalau dia pin itu rambut? Mau pakai malah latihan. Iya. 160 kilometer pa tu Longang Kendari. Kepok begini. Ah, baru ke Palopo. Ayo, deko, betul. Nasi kuning soto. Oh, nanti membuat teman tanan. Kodong. Setelah 300 meter, belok kiri ke Jalan Pahlawan. Pahlawan, guys. Sisil-sisil lampunya kini-kini pia. Lagi nak kusut-kusut bange, pakai jari bang mi. Karena tidak ada dikawasi Sintom. Belok kiri ke Jalan Pahlawan. Merah, belok kiri. Di kiri aja lah ya. Masih ada kemana dia nih? Bisa ke belok kiri, lurus ta. Mau di Pertamina. Tuh, Pak. Terus sejauh 1,5 kilometer. Anu te nala, tai tandai tu jalan pa'potong-potong, mandap ya sebenarnya, tapi kena lai tandai nasang tu pa'potong-potong. Itu, itu saja, alur. Itu tuh mau Nah, ser kanan na belok kiri. Kanan na belok kiri. Anu tetap Sebenarnya tane ya, mana tembak ada sih bisa tuh nah. Susi Martino itu selaku. Sing ditembak. Wah, langkali nanti di anu. Terios. Pas mana bisa jojo tuh lah. Den. Na parana men sara-sarai mando mai po. Den ya banuanna. Na ya, yo polo itu Ponggoris. Itu anu, Pertamina pota ko pang. Buka juga nanti, Pak. Jam berapa terbuka? Oh, iya, bisa kami tunggu saja, le. Ada ji Pertalite toh? Pertalite ada ji. Salah, salah aku dong. Ah, entah kakak di sana. Itu jalur pinggiran, kapang den. Pantai. Pantai. Iya. Ya sekalian sate. Den pa Pertamina do, tu kabelua kalangan anu. Galeri. Apa namanya ini? Anu te, apa kulu? Tujuh nona. Tadi bisa mau putar ini te, no, pida pilih. Mana? Warna pelangi le. Monumen. Monas. Monumen Nasional. Begitu. Buka. Iya, tuh, masa jualan bang. Dari kebersihan toh. Dari tata ruang. Setelah 300 meter, di bundaran, terus lurus ke Jalan Pemuda, Jalan Poros Ranteangin, Kolaka. Iya, oke. Ranteangin Kolaka, kuliah. Ini kita dulu sudah karangan di Bandung. Solain. Ayah itu. Iyo, wih, cantik sekali. Oh. Itu tante juga cantik di sana yang main radio. Aku cewek bang, kece. Lingkungan Kota Bersih, pemirsa. Tidak. Masa ada orang mau cewek, tidak mau. Iya, harus. Nggak boleh sih. Itu Parno tidak diterima di TK karena tidak bisa bilang R. Makanya kalau bicara gitu, kalau ada R-nya dibilang R. Apa bilang deh? Enggak, ini. Begini, enggak. R. Kau kadeke? R. Kantor Bupati. Ular lari lurus. Bilang kok kadena bilang R. R. S. Aji Petulak, Toraja Kendari, jangan lupa keras. Halo-halo milik. Oh, bagaimana itu? Keliru jam tuh, mana tuh pabrik terasi? Tuh, terus Kendari? Biar jalan kaki di bisnis. Kamu nih mau kengkani terasi ke sini kerlangan teh sama Pak Eki Pantan si Daro kini kali ketemu orang teh. Namu di pesi ada pesi buku. Ayah, apa itu warna merah? Depan lorong ji anunya. Yang oranye itu. Depan lorong ji. Dalam apa ya? Itu petunjuk namanya. 14.12. Anunya. Bukan. Yang itu ke jalan kaki, di sana jauh. Yang jalan-jalan. Bukan. Di HP. Yang itu bukan petunjuk sana warna oranye. Di HP-nya Ayah atau HP-nya Tino? HP-nya Tino warna oranye. Masa ada ya warung-warung dikit ya? Namanya Tino itu M. Martinus Topul. Yang itu tadi ada. Kota Kolaka. Ini kayak Mbak Ember, ibu itu. Ibu-ibu. Karena di resmi Daihatsu na manne tu dende tu. Wah, dinde na pori tau inde tu, itu Daihatsu. Toyota. Sampai pagi ki, Ayah. Iyo. Oh, laka. Ya, boleh. Sampai pagi di mobil enak tuh. Ya, tuh enak. Nah, kalam, Sion to. Sion paling jauh Morowali berapa jam? Masih jauh ke perjalanan. Oh, masih 4 jam lebih. Masih 160 kilometer. Kurang lebih 4 jam. Apalagi kalau jalan kaki. Udah sampai 1 minggu. Tidak di Palopo, Pile. Mana ke tim ini? Sejuk. Sejuk. Banyak pohon-pohon. Kampung Segar. Selamat datang di Kampung Segar, Sulawesi Tenggara, pemirsa. Bersih sepanjang jalan, tidak ada sampah. Itu kalau Italia sampah. Oh, ini patut dicontoh di kabupaten-kabupaten lain, pemirsa. Terbuka, katanya. Oh, tama, lebih dari tama mengisi bensin. Ini tidak yang jemputan. Tapi ini bisa tama 3 juta, tetap tama 1 juta. ATM. Bisa saya kira kami itu ini. Tidak pasti bilang tuh. Tadi. Ada siapa? Tadi bisa pintu undi tim kua. Tanda larangan. Ah, anu lah. Tanda larangan kua. Bisa, kita kasih terus, makan itu. Makan tidak tahu. Oh, nah, ini CCTV monitor ki. Ditemui di turun aku. Eh, kau melanggar tadi di sana. Di sana, iya. Sudah, sudah mi, Pak. Sudah makan ambil polisi kemarin. Jangan tampil lagi. Ternyata iya pale to, anu, do palempeng na polisi dah, na pake si anu, si telepon-telepon, kira lolos mo. Dede ini. Pertamina dia mulut, Pertamina dia keras. Belok kanan, lalu belok kiri. Ah, bang. Bang, kiri. Baik, Pak. Pertalite. Saya komen. Pe mate meri gas na ditemme mo kute musanga dari ke kudia petugas ditemme to. Tempa 100 kilo. Wah, lebih pa. 157 pa. Marah, setta. 100 meter pariki na den belok kanan. 3 jam berapa? Jam pira berarti? Jam 9 ke jam 12 ke? Setengah rampung. Namanya jam 3 pi sore tarampu na tagan na 24 jam. Iko pendete pora, mama. Pungki, tidak nakasih ikut Pungki. Di sini mi, Om, saya tunggu ki di Pertamina. Anu, di mana? Tidur, tidur sendiri. Sini, sini, melambat kena nina gara-gara itu, ya. Oh, ini lo kena. Lumpur lah. Gara-gara sudah nami kalau tidur itu nah. Woi. Oh, Joy, nomor dikit, dikit. Aduh, Joy, boko. Aku belum dakar pikir. Balik pagi ko gitu apa? Aula. Kita kehabisan bahan bakar ini, pemirsa. Bahan bakar mobil, bahan bakar perut. Pertamina yang sudah terbuka pagi-pagi. Dalam bengkel. Dalam bengkel. Dalam bengkel Pertalite. HP-mu itu, Ayah. Bisa sana mama dia tera ya. Bisa lah, oh, masa tidak le? Iya. Capek di kabo mobil toh. Iya. Tapi iya. Cuma kok kali depan sama Om Tino. Iya. Tidak ji. Ambil arah timur menuju Jalan Pemuda, Jalan Poros Ranteangin, Kolaka, lalu belok kanan ke Jalan Pemuda. Yo, kirangi mo. Bisa portrait. Iya. Apa berarti pemirsa? Tang mamma' maki' duang bongi. Oh, ini artisku di belakang ini pemirsa. Bilang halo dulu pemirsa. Halo pemirsa. Jago ini pemirsa, perjalanan 24 jam tidak mabok. Iyo, kalau ada bantalnya dia itu aman. Apalagi habis minum balla kemarin. Di sisi balla. Minum susu balla. Dari Karambumba ya. Tang seru-seru mo kutiro deh pemirsa ya. Bilang halo pemirsa. Selamat pagi dari Sulawesi Tenggara. Ya, teke kumande kita pemirsa, iya mudah nakan te. Ya, mereka aku poli ulun nasa. Ya, mi sida nakan te, makanya balitik, balitik lu te, pemirsa. Antri, kita lagi antri ini, guys. Apa? Kita akan ditembak bekasnya nanti tuh polisi di sana. Tidak mereka jadi kalaksana. Siapa? Tar kam tiro te tomba. Tar kam bahas itu jo. Bentar, angke mati. Tomba. Tu Papua te. Si bawa tomba. Atau nelayan, tomba ikan. Ada-ada bang, belum tahu. Mulia itu tomba. Itu yang bawa sama. Sus papa uci itu ini. Belum ini. Iti beli dari restoran, oh, kafe le. Dilarang mama. Oh, dilarang mama. Dia terkoan tuh ketularin pinggir-pinggir anu. Danau apa? Laut.